M'a haya un rekorido na Respaldo, mi a wòrdu risibí dor di e direktora pero tambe dor di e sikiatra i un persona tambe ku ta den e tim di maneho i nos a kana dor di diferente fasilidat, nos a mira tambe e gesloten afdeling i por a mira un edifisio ku mester di mantenshon i ku ta trahando riba esaki tambe. Nos por a tuma nota tambe ku e kantidat di personanan ku mester di yudansa ta kresiendo dia pa dia, e kantidat tambe di muchanan, dus hóbennan tambe ku mester di ayudo tambe ta birando mas grandi i ku mester tambe e profeshonal adekuado tambe, ku preparashon tambe pa por hasi e tipo di kuido, yudansa i terapia ku tin. I mi ta haya si ku pa loke ta trata e medionan ku tin, tòg e personal ta mustra di ta hopi kreativo ku kiko nan ta hasi, no? Ku nan tin e terapia kreativo, ku nan tin un hòfi unda ku personanan por planta mata, nan por pinta, dus hasi pinturanan, pero tambe otro obranan di arte i di man i ku ta entretené bo ta bisa e pashèntnan. Esei mi ta kere ku ta hopi importante tambe ora un persona no ta sintié bon di e forma bo ta bisa mental ku e por haya un ayudo asina ei. A trese padilanti diferente knelpuntennan ku nan tin dus pa futuro ku kier realisá i ku naturalmente den esaki ta tambe e e personal ku nan lo tin mester tambe pa hasi e trabou. I ta bisa si ku e fact team ta e e e grupo di profeshonalnan ku ta bai na e situashon na kas ku ta atendé ku e pashèntnan ku ta duna nan nan remedi pero tambe ku ta hasi hiba kombersashonnan ku nan i ta zòrg ku e e persona ta keda mas tantu na den su situashon na kas en bes ku e tin ku bin wòrdu opgenomen, e tin ku bin den e fasilidat. Dus e klínika en todo kaso i esaki ta un forma hopi mas outreachend i un forma tambe ku bo ta invertí bo tin ku invertí mas den e bo ta bisa e personal den e tempu pero si e ta baha e gastunan di e kuido i ku esei ta tòg tin e resultado tambe e efekto pasobra e ora e ta un resultado mas duradero no ku bo ta mantené e e pashènt na kas. Ke men tin hopi retonan ku nan ta enfrentando, nan a trese esakinan tambe padilanti serka nos, espesialmente e parti di e muchanan tambe mi kier bai wak den e fasilidat akinan, esei ta mas den e tempunan ku ta bin. Sin embargo e lokual ku mi a haya komo presentashon mi a keda hopi satisfecho di wak ku ku e medionan limitá ku tin hopi trabou ta wòrdu hasí i mi ta keda den e bishitanan ku mi ta hasiendo pa wak dus tòg sera konosí ku e diferente personal pa mi haya tòg un bista un feeling tambe di kiko ta kome i bebe den GGZ pa si garantisá ku nos hendenan na momento, pasobra esei ta importante na momento ku un persona ta sinti ku e no ta bon, e no ta wèl i tambe e parti mental, di salú mental ku e por wòrdu atendí. I esei ta importante ku nos por realisá esaki i ku nos por keda sostené esaki di e parti di gobièrnu tambe huntu ku AZV ku ta e bo ta bisa e enkargá ku e parti finansiero ku ta zòrg ku nos pashèntnan por haya un bon trato akinan na Aruba mes.